Nihin i hmaitonh biaruahnak kan van neih dingmi hi kan pa Reverend Lairam Hu si ti Laitlang lei in rak rami si. Amah zong tutan ah hin rak American rak kan ruahnak kong seh kha bantuk tete kha theih dingmi kha kan kan rak kan hal lai i rak kan zohpiak te u law. Ka pa tutan ah hin khoika in na van ra timi kha na va ka chim kho ta hnga maw? Hakha Lairam in ka rat i Rangoon in Hong Kong, Hong Kong in Chicago in kan rak rami kan si. Tutan hi ti bantuk in American nan rak kan tlawnnak ah hin nangmah pumpak rian herh ma si maw, atu CBC te rianṭuannak lei in an i auhmi ma si timi te kha na va kan chim kho hnga maw? CBC USA in auhmi ka si i a tluk a tlakmi ka si lo nain hi bantuk an rak ka auh tikah hin ka lung aa lawm ngai. I a ka autu cu CBC USA i EM Reverend Dr. Si Duh Kam si. A ka auh hnawhnak Calling Letter chungah cun hika i kan civui ah hin ra law Pathian hla na phuahmi i Lairam ah a tam tam lei na si caah khan mah kha te kha laksawng tlawmpal te pek kan i duh ee ti an ti i cu ahcun a rami kha ka si. Ti si cun CBC USA nih ti bantukin Pathian hla Pathian hla khan zei ZBC hla phun ma si ma zei bantuk hla si? Atu i chanthar hla hlaremh le solo deuh pawl kha an si ko. Pawl deuh kha. Si mah khakha atu CBC USA nih khan upat peknak bantukin ti bantuk American an rak auhmi khan American nan rak kan tlawnnak si ti. A si kha kha si ko. Ti si ahcun nihin hi ti bantukin kan pale te hna EM i thimnak siseh, mino youth i thimnak siseh, cun nubu chairman te hna ti bantuk i thimnak an tuahnak ah khan meeting an na telpi kho ve hna maw? Oh, ka telpi hna. A hramthawk tein a dongh tiang ka telpi hna. An sining vialte ka hmuh dih. Ti si ahcun atu bantuk hin Khrihfabu nih kanmah kan theihnak ahcun Khrihfabu nih 5% an pekmi rate in kuzale kha rak kai hna seh ti kha si. I kha khan tutan ah hin minung pazar hrawng thla kan meeting an rak kai kho hnga? Atu a kaimi an dihlak te hi zahnih le 60 leng an si. Kawlram an tling. A kaimi pawl zong hi zei kan ti lai, milu hngal nu le pa taktak ruahnak ngeimi lawng te an si. Lung a tling ngai. Si atu bantuk ah hin CBC USA nih ti bantukin general meeting pi a conduct tikah te Laitlang lei zong ah a hlan ah ZBC kan rak ti lai cu, atu CBC Chin Baptist Association kan ti la ma, Chin Baptist Convention te ma kha si. Atu America nan cun CBC USA si. Atu ah hin Khrihfabu 93 zong kan um cang. Atu bantukin general meeting pi a conduct an conduct ning nangmah i na lungthin ummi te nan va kan chim kho hnga maw? Hika lei i CBC USA meeting a hramthawk a dongh tiang ka hmuh ning le Laitlang lei i CBC kan meeting pi siseh, HB session kip i kan meeting siseh, a vun i dannak tete hi um ngai. Cu a vun dannak cu hika CBC USA ahcun khi a zei thil paoh khi loklong te an ti. Loklong ten meeting an tuah, loklong ten bia an chim. I cucaah cun kan i Lai lei cu kan loklong deuh lo tiah ka ruah i khaka zawn ah khan cun zalong tein meeting an tuah khawh. Cucaah cun CBC USA i an meeting ka hmuh tikah hin a tampi ka thinlung a dam i ka tha zong a dam ngaingai. Cun zohchun awk tlak pakhat zong a si tiah ka hmuh.